Wojskowy komendant uzupełnił w Siedlcach podpułkownik Michał Oziliński. Wiersz pani Michaliny Stańczuk, klasa 4A. Bitwa pod Iganiami. Wojna trwała, Polska cała, z map tych świata poznikała. Nasz generał Ignacy Prądzyński razem z wojskiem całym mężnie atak ten odpierali. Krew się lała, tyle ofiar, że za głowę można było się złapać. Lecz żołnierze, dzielni ludzie się nie poddawali. Bitwę tę wygraliśmy, a w tym miejscu piękny pomnik zbudowaliśmy.